Nama Divarina Indra tengah ramai di jagat maya. Hal tersebut usai Divarina Indra mengalami insiden kecelakaan. Divarina Indra mengalami kecelakaan tunggal saat berada di tol Jombang Mojokerto. Kabar tersebut ia bagikan melalui akun media sosialnya pada kemarin, Rabu, tanggal 6 Juli tahun 2023. Adapun, mobil yang ditumpangi oleh Divarina mengalami pecah ban. Beruntung, nyawa Divarina masih selamat. Melansir Kompas.com, Divarina Indra merupakan seorang penyanyi dangdut wanita dari Jawa Timur. Pemilik nama asli Dewi Indra Farina ini lahir di Tuban, Jawa Timur, pada tanggal 20 Desember tahun 1998. Divarina Indra sudah memulai karir sebagai seorang penyanyi dangdut saat masih muda. Platform media sosial menjadi tempat Divarina berkarya dan memperkenalkan diri ke publik. Nama Divarina Indra mulai dikenal publik usai menyanyikan lagu berjudul Tatunggu Balimu bersama Fendik Adela. Saat ini Divarina juga tergabung dalam grup musik bernama Adela. Lagu-lagu cover yang pernah dibawakannya seperti Bahagia, Pingal, Yang Ganggu, Rembulan Malam, hingga Lemah Teles, diunggah di kanal YouTube Henny Adela. Lagu-lagu tersebut berhasil mencuri perhatian penonton akan suara merdu Divarina Indra.